tere päevast, oleme eetris tähenduse teejuhtide 236. vestlusringiga. Salvestame seda siin Tartu stuudios, nii et ei tea, kas see järjekorra number jääb samaks täpselt, sõltub sellest, mis nüüd Tallinnas järgmisel nädal juhtuma hakkab, aga igal juhul oleme me siis alustamas oma, mis siis tuleb, ka seitsmendat hooaega, nii et ja hooaja avasaates on siis rõõm tutvustada taas või tervitada kahte saatekülalist, tere tulemast Helle Kaasik, tere tulemast Marko Kaasik. Tere. Tere. Helle, oled, kas sa oled teist, vähemalt ühe korra oled sa käinud saates või oled sa rohkem, kui just ei ole ära käinud? Anna Luigega sa ei käidud ja rohkem. Rohkem ei ole, ja oled kirjutanud vähemasti kahte leht, kahesse lehenumbrisse, ma mäletan, kolmandasse ja... Kui on küsitud, siis ikka olen kirjutanud. Ja Marko, oli meil intervju üle-eelmise aasta, ei 2023. aasta ikkagi, siis eelmise aasta oli veebrenumber. Vaimne praktika ekstravertidele oli selle, oli selle lau nimi. Ja tänane saade ongi paljuski välja kasvanud sellest samast intervjust. Et kohe intervju alguses tuli juttu Alex Polarist ja tema raamatust Metsa teejuht. Et sellest ja see raamat ongi meil siis andnud selleks tõuke selleks tänaseks vestluseks, et hakkamegi sealt pihta või teeb niimoodi, et tutvustage ennast paari sõnaga ja siis lähme raamatu kallale. Hakkame eeles pihta siis. Mina olen õppinud füüsikat, psühholoogiat ja usuteadust ja uurinud sellist vihmametsade võlujooki nimega ajahuaska, mille kasutamisest osa on siis see Santo Daime doktriin, millest on kirjutatud see raamat metsade juht, millest see jut meil täna peaks käima. Mm-hmm. Mina olen ka füüsik, täpsemalt atmosfääri füüsik. Tartu Ülikoolis töötan füüsika instituudis. Ja ma olen koos Hellega seda Santo Daimega tutvunud ja praktiseerinud ja usuteadust õppinud mina ei ole. Ega psühholoogiat, aga vaimne praktika ta on minu jaoks. Mm-hmm. Aga lähme siis tutvustusringil ots peale, et lähme siis raamatu juurde, et kes on Alex Polari ja millest ta meile kirjutab, et kumb tahab alustada? Alex Polari on üks Santo Daime kiriku tippjuhte, praegu elab siis põhiliselt Mapias, Santo Daime kiriku keskuses, see on siis Amazonase osariigis Brasiilias. Mis selle kooni meeli? Mapia, jah. Ja ta on huvitava taustaga, tähendab Brasiilia jaoks mitte väga ebatavaline, et ta oli 70. aastatel, kui Brasiilias valitses sõjaväe hunta ja väga repressiivne süsteem oli, siis ta osales relvastuvad võitudes selle vastu. Ja oli 9 aastat vangisse järel, kui demokraatia taastati seal 70. aastate lõpus, siis ta lasti vangist lahti ja siis ta suundus vaimsete praktikate poole. Tema esialgne mõte oli minna kuhugi Aasia kurude juurde, kuhugi Indiasse või Tiibetisse. Aga siis ta kuulis kuidagi sellest vaimsest praktikast seal samas, küll mõne tuhande kilometri kaugusel, eks ole, tema ise oli Rio de Janeirost pärit, et aga oma riigis
Akre osariik, mis on Peru piiri ääres ja sinna ta siis suundus ja sinna ta nii-öelda jäi pidama selle doktriini juurde ja selle praktika juurde ja noh, terase mõistuse ja kiire vaimse arengu tõttu jõudis siis nagu noh, vaimse õpetaja positsioonile tänaseks, nad on veidi üle 70 aasta vananud. Üle 70, jah. Kuidas sina jälle jõudsid selle raamatuni? Mina jõudsin Santo Daime juurde oma vaimsete huvide pärast. Millal see oli? See oli 30. juuni 2011, kui ma külastasin Santo Daime kirikut Hollandis, Amsterdamis. Minul läks peaaegu aasta rohkem, aga kuulsin hellelt muljeid ja 5. mail 2012 oli siis minu esimene kogemus. Ja kui võrdan, oli 30. juuli 2011? Juuli? Saima, vist oli juuni. Juuni. Vist oli juuni, jah. Juuni, jah. Niimoodi, siis no mõlemal on ja 5. mai siis 2012. Jah. Mõlemal on need kuupäeva täpsusega meeles, et järelikult pidi midagi olema sellist, mis muutis kas kui nüüd mitte elu, siis vähemasti orientatsiooni, et no jah. Santo Daime käib sellest raamatus läbi, et mis ja. Santo Daime, et mis tuu on? See on lühidalt öeldes kirik, täpsemalt kristlik sünkreetiline kirik, kus sakramendiks on ayahuasca, mida seal nimetatakse taimi, mis on portugali keelsest sõnast daimi, anna mulle. Et see siis on anna mulle jõudu, anna mulle armastust. Noh, niisugused teemad, mis läbivad neid Santo Daime hümne ja siis see hümnide laulmine on põhitegevus. Noh, neid on väga palju. Kõik nagu kiriku juhtivad inimesed on neid hümne astraalist saanud hulganisti ja iga üks võib saada neid ja siis neid noh, nagu peamisi lauldakse siis tundide kaupa ja mõned tööd on siis toolil istudes tööks nimetatakse seda tseremooniat või seda ja noh, seda rumalateenistust nii-öelda, et travaljo ehk töö, see on noh, tõsine tegevus ja tõsiselt organiseeritud, struktureeritud ja siis osad on tantsuga, et siis noh, regulaarne liikumine siis selle hümni taktis. No kõis läbi definitsioon, et Santo Daime on kuidas oli Santo? No ma ütlesin, et Santo Daime. Santo Daime, jah. Ja. Et Santo Daime on kristlik, sünkretistlik kirik, et küsime siis usuteadlase kohta, et mis asi on kristlik, sünkretistlik kirik? See on selline kirik, kus lisaks kristlikele teemadele, sümbolitele ja isikutele on doktriinis sees mujalt laenatud elementid, mis on siis kas Santo Daime puhul siis kohalike põliselanike, seal Amazonia põliselanike folkloorist ja uskumustest pärit või meestre Irineu, kelle esivanemad olid Aafrika päritolu, sealt pärit, siis on Euroopast tulnud spiritistliku elementi seal sees ja hiljem on lisandunud
kõiksuguseid mõjusid, sest see doktriin ei ole lõpetatud, need laulud, neid nii-öelda saadakse järjest juurde, need ei ole mitte komponeeritud, vaid saadud, ehk astraalist alla laaditud. Mida see sõna mulle jäi ka kõrva, et astraalist alla laadima, et mis, kuidas me sellest, kuidas keskmine raadiokuulaja sellest peaks aru saama? No nii nagu öeldakse, et piibel on mitte inimese poolt kirjutatud, vaid ilmutatud raamat, siis Santo Daime uskumus on selline, et need laulud ei mõtle inimene mitte ise välja, vaid need tulevad kusagilt vaimsest maailmast, mida nimetatakse astraaliks, ja kui inimene siis häälestub, saab kontakti selle maailmaga, et siis ta saab need laulud. Ja no laulud on reaalselt olemas. Laulud on reaalselt olemas ja see Jumala teenistus suures osas seisnebki nende laulude laulmises. Ja laule võib saada iga üks. Põhiliselt lauldakse usu asutajate ja oluliste juhtide saadud laula, aga iga üks võib põhimõtteliselt laule saada. Alex Polari on saanud siia nii 160 laulu. Kümni siis nagu öeldakse Hino portugali keeles. Ja seda, mul on õnn olnud ühe korra tööl, kus tema hinaario ehk hümni kogumik täielikult läbi lauldi. See oli üle 8 tunni kestisse. Ja väga oluline on see, et need Santo Daime praktikas või Santo Daime teoloogias, need sõnumid, mis saadakse tänapäeval, siis hümnide saamise kaudu, need on täiesti võrdväärsed selle piibli endaga. Et 2000 aastat tagasi või nüüd, eks ole, et see sõnumite saamine, ilmutused jätkuvad, kus juures võibolla tänapäeva inimestel on need hiljuti saadud sõnumid isegi sisukamad, sest nad puudutavad tänapäeva elu rohkem. No jah, aga mitut pidi võima edasi minna ja hoiame seal Alex Polari ja tema raamatu ka silme ees, aga ma arvan, et kirjapandust ikkagi see 30. juuni 2011, et mis siis, mis moodi see päev välja nägi? Mul oli üks tööots Brüsselis ja ma ühendasin oma sõidu seda sinna Brüsselisse siis vaimsel tööl osalemisega Amsterdamis ja eks mul oli ärevus väga kõrgel, siis see ei läinud ei söögi. Kus sa sellest nüüd olid kuulnud? Internetist leidsin. See kirik oli Hollandist olleal legaalne, neil oli koduleht ja tseremooniat ajad ja kohad ja kontaktid olid internetis üleval. Ja siis ma kirjutasin neile, et võib ma tulen, nad saatsid mulle natuke teema kohast haridust, et ma ikka teaks, millega ma ennast see on. Ja see tundus mõistlik ja turvaline ja siis ma läppisin kokku, et tulen ja läksingi. Ega ma väga ei teadnud, mis mind ees ootab, mul olid teatavad ootused ja lootused saada suurt mõistilist kogemust. See, mis ma sealt sain, ei olnud päris see, mis ma olin oodanud. Kas enne... Müstiline kogemus, sa teeme siin ka joonaluse märkus, et mida me selle all mõistame, kõik tõenäoliselt mõistavad ja me ei pea siin kramplikult seda defineerima, aga kuidas sina saad aru müstilises kogemuses, see on huvitav? Ma olin lugenud religioonipsühholoogia alustest tekste, näiteks William Jamesi religioosse kogemuse mitmekesisus ja seal on hulganisti näiteid selle kohta, kuidas inimesed saavad spirituaalseid kogemusi, mis neile väga head tunduvad ja väga hästi mõjuvad, mis avavad nende jaoks täiesti uued perspektiivid. Ja minu jaoks oli pikka aega, ütleme siis, et elu põhiküsimus või põhiteema see, et kas nagu tavalisele inimesele on ka sellised kogemused võimalikud ja on see üldse reaalne nähtus või on see folkloori element. Kogemus ikkagi, jah. Et kas selline kogemus on reaalselt olemas ja kas see on võimalik ka nii-öelda tavalisele inimesele, et selleks ei pea olema erilisi vaimlisi andeid. Et mulle tundus, et mulle neid andeid pole antud, eks ma olin proovinud ühtede ja teiste viisidega seda kogemust saada. Ja selle vaimsete otsingute jätk siis oli see, et ma jõudsin sinna kirikusse.
ja ma leidsin sealt mitte seda, mida ma olin endale ette kujutanud, veel noh, loonud mingi ettekujutuse, kuidas see jumalaga kohtumine või ainsaks saamine siis käima peab ja takkajärgi tundub see mulle veidi naiivne, et panna loetust kokku juppide kaupa selline ideaal kujund, aga ma sain sealt mõned olulised õpetused, eeskätt selle kohta, et elus on palju muud kui endale kinnisideeks võetud vaimse otsija roll, mis võib olla ka mõnes mõttes põgenemine reaalse elu eest. Mm-hmm. Ja noh, ma sain sellise noh, kainestava õpetuse väga piltlikus visualiseerunud vormis. Mulle ilmus minu teejuht vaimses maailmas ja näitas mulle, kuidas ma olen endale valetanud ja ennast petnud, näitas mulle inimkogemust, kogu võimaliku inimkogemust suure värvilise sünnipäeva tordi kujul ja seletas telepaatilisel teel, kuidas see väike helesinine ilus kogemus ja variant on ka inimesele ette nähtud, see on ilus ja hea, aga selles ei maksa kinni jääda, et vaata kogu seda võimalikust ja võtta sellest osa selle aja jooksul, mis sulle maa peale on antud. Ja see mõjus mulle väga hästi ja see kogemus mõjus ka mu kehalisele tervisele hästi. Mul olid tõsised diagnoosid, mille vastu ma sain ravi ja ma olin kuulnud küll, et ta ahaska ravib. Aga ega ma seda väga ei uskunud, ma arvasin, et see on folkloor. Mm-hmm. Aga minule mõjus lausa nii hästi, et pärast seda ma enam ei pidanud jätkama seda farmatseutilist ravi, mis mulle olid määratud ja ma ei täheldanud olulisi sümptomeid, nii et ma loen ennast tervenenuks nendest diagnoosidest, millest... Ja selle ühe sama tseremooniaga, ühe ainsa tseremooniaga? No võibolla ma olin siis juba enne tervenenud, ma olen rääkinud erinevatele arstidele seda lugu ja on pakutud erinevaid variante. Mõned arvavad, et võibolla esialgne diagnoos ei olnud õige. Mõned arvavad, et võibolla ma olin juba enne spontaalselt terveks saanud ja ei pidanudki enam võtma seda ravi. Ajahuaska on selline taimne jook, mis mõjutab üsna tugevasti ainevahetust ja sellel on osade ravimitega kõrvaltoimed sellised, et neid ei tohi koos võtta. Ja sellepärast ma enne sinna minekut tasapisi jätsin ära kõik oma muud rohud, et ei tekiks neid kõrvaltoimeid, mis no, arvatakse, et võivad koguni eluohtlikud olla. Ja nii ta siis on, et nendest diagnoosidest, mis mulle pandi ja mida nagu ametlikult maha ei võeta, loen ma ennast nüüd üle saanuks, ega nad ei ole ennast ilmutanud sümptomite kujul. Ja ma olen selle eest väga tänulik ja väga rõõmus, et mu tervis nüüd parem on. Ja ma olen selliseid lugusid, noh, ka samade diagnooside kohta ilma, et ma oleks neile inimestele ette rääkinud oma lugu, kuulnud ka teistelt inimestelt, nii et see on üks teema, mida tegelikult tuleks tõsiselt uurida. Mm-hmm. No mida sa oled ka teinud, ma saan aru? No jah, ma ei ole arstiseaduse spetsialist, aga ma olen uurinud seda, mida ma olen osanud vastavalt oma haridusele siis seda psühholoogilist ja vaimset poolt. Mm-hmm. No selle juurde tuleme võib-olla saate teises pooles. See Eesti aja vaskatarvitajad fenomenoloogia. Aga ikkagi, mis siis toimub sellel? Ütame siis, mis moodi nägi välja 5. mai 2012? Kus siis on see kirik või kus see siis toimub see tseremoonia? See oli Hollandis, seal on päris suur kogudus üle 100 liikme, aga noh, neil ei ole nii-öelda oma kirikut, nad üürivad ruume. Kiriku, ja see oli ühe vana kiriku ruumides. Oli see ikkagi vana, rist on üleval. Rist on üleval. No, saata taime enda rist on veel kahe põikpuuga. Aha. Ja see teine põikpuu sümboliseerib Jeesuse teist tulekut, mis praegu toimub juba. Ja, aga siis ühes vanas kirikus, ühes Hollandi külas ja noh, lühidalt öeldes ma sain seal noh, vaimses mõttes surmalähedase kogemuse. Ah, nii. Ta pani ikka nii
piltlikult öeldes puuga pähe, et, et ma ei saanud aru, noh, mis... mis seisundis ma olen, ma arvasin, et ma siia ma suren nüüd. Ah, niimoodi loodan. Ja, et see oli, ma ei saanud, noh, mul tekisid võlts ettekujutused, et ma organism ei tööta, et seda jääb seisma ja niuksed hirm ja kõik see. Ja niuksed asjad, kõik oli segi läbi ja aga noh, samal ajal ma ei suutnud oma kohal püsida seal kirikus ja siis Kaalile korrapidajal oligi minuga tegemist, et ma läksin kuhugi sihitult tulkuma. Olite koos seal? Jah, aga seal on... Naised on ühel pool. Jah, seal on mehed ühel pool, naised teisel pool, eks ole. Nii et meestega tegeleb siis meeste fiskaal. Ja noh, mingi hetk nagu tundsin, et ei, ma hakkan siiski tagasi tulema ja noh, töö lõpuks olin enam vähem tagasi, kuigi see noh, see emotsionaalne seisund oli noh, kaunist nii kaugel väljas veel tükk aega sellest tavaolekust, aga noh, hiljem on neid kordi päris palju veel olnud küll Hollandis, küll Brasiilias, küll mõnedes Euroopa riikides, nagu Portugalis näiteks. Ja noh, olen õppinud nii-öelda navigeerima ja selle, noh, kuulun nagu selle kiriku kehasse nüüd. No, te olete mõlemad siis Santo Taimi kiriku liikmed. Jah. Aga räägime sellest, mis moodi see siis see algab see õhtul, hommikul, mis kaua see kestab, mis moodi on asja üldse üles ehitatud, seda oleks huvitav kuulda mul ja kuulajatele ma kujutan ette. Tseremooniatüüpe on mitu. Kõige regulaarsemad ja sagedasemad on nii-öelda concentration või keskendumise tüüpi tööd, mida tehakse igal 15. ja 30. kuupäeval. Kaks korda kuus, jah. Ja enamasti algab see õhtul. Mm-hmm. Inimesed tulevad töölt Amazonias, kuskil kuue paiku läheb pimedaks, aga meil on nii nagu onned päeva ajad. Et talustatakse võib-olla tiba hiljem. Seitsme paiku siis kuskil õhtul? No, 7, 8, mm-hmm. 8:30, mm-hmm. kuidas mingis kirikus, aga nagu, no pigem õhtul mitte on. Pigem õhtul, jah. Ja see on istudes töö, inimestel on... Pingi peal siis või? Toolide peal ja kirikus. No, kirikus. Tavaliselt toolid ja need on, neid Santo Taime kiriku harusid on ka erinevaid, aga selles... Üle maailma levimad harus on paigutus kuus nurkne. Et keskel on, noh, ühesõnaga põhimõtteliselt peaaegu ring. Keskel on laud, kus siis istuvad juhid ja pillimehed ja ümber ringi on siis kuues sektoris. Kuus nurk siis laua ümber. Jah. Ja altar on siis kus? Altar on veidi eemal ja see koht, kus altar ees on see koht, kus Santo Taimet seda sakramenti jagatakse. Aha. Et see on, et ühes selle, tähendab siis kolm sektorit naistele, kolm sektorit meestele ja siis ühes noh, sektori seal keskel laua ääres ühes sektori servas istub või siis tantsutöö puhul tantsib, eks ole, see komandör või tööjuht, eks ole. Ja iga sektoril on siis oma komandör? Ei, üks komandör on, aga aha, on fiskaalid lisaks sellele, aha, juhid. No, ei, need korrapidajad tähendab, need, kes vaatavad, et kõik toimiks ja noh, et inimesed oleksid turvatud ja kõik, aga et siis see altar on veidi eemal selle komandöri selja taga, eks ole, seal on mitu rida inimesi, eks ole, mm-hmm, ja nende ridade taga on siis see altar ja taimi jagamise laud, teine laud siis niuke, mm-hmm, kus tehakse mingil hetkel umbes pooleteise kahe tunni tagant tehakse nii-öelda paus laulmises ja võetakse siis uus toos, sest ta umbes niimoodi, nii kaua tema mõju kestab. Mm-hmm. No nii, ütleme, seitsmest on siis kogunemine, siis on, mis siis toimub?
Siis iga üks leiab endale koha, need korrapidajad paigutavad inimesed. Mehed ühel pool, naised ühel pool. Mehed ühel pool, naised teisel pool. Keskel on tavaliselt sellised suurema staažiga inimesed ja muusikud ja uued ja külalised, kellel ei ole veel seda kiriku vormi või kes ei ole kiriku liikmed. Et need on siis tagumistes ridades ja päris taga on siis korrapidajad ja siis korrapidajad saavad nendel uutel inimestel paremini silma peal pidada. Ja võetakse see formatsioon sisse. Esimeseks asjaks on ruumi nagu suitsuga puhastamine, defumassa ütlevad selle kohta, et lõhnavate taimedega salve ja kus mida kasutatakse, nagu suitsutatakse ruumi üle vastavate laulude saatel. Ja selle tegevuse eesmärk on siis? Nagu ruumi pühitsemine ja spirituaalne puhastamine ja noh, eks ta ole selline meeldiv lõhn ka ja lõhnad ju toovad kohe selle meeleolu. Ja siis alustatakse palvetega, kõik tõusevad püsti, loetakse meie isa palvet ja Ave Maria. Hollandis käis see hollandi keeles või siis? Nemad loevad kaks korda portugali keeles ja ühe korra hollandi keeles. Aha. Et muidu nendes portugali keelsetes Brasiilia kirikutes loetakse kolm korda, aga nemad loevad siis viimase korra oma keeles. Aha. Ja see on paljudes teistes võõrkeelsetes kirikutes ka niimoodi, et üks kord loetakse omas keeles. Ja siis pärast palvete lugemist ongi siis sakramendi jagamine enamasti. See palvete võtab siis mingi pool tunnikest aega vähem? No umbes nii, kus selle ruumi suitsutamisega. Nendel istumise töödel, kontsentreerumise töödel on see üldiselt lühem, seal loetakse need palved ainult siis kolm korda pluss veel mõned palved, aga kui on pikk tantsutöö, kus on ütleme võibolla 6-10 tundi, siis ei ole pinke üldse. Seal ei ole pinke. Inimesed seisavad oma kohtadel ja siis liiguvad oma nii-öelda väikses ette nähtud ruumis selles ja no siis loetakse nii-öelda Roosipärg või sõnaga pikem palvete jada, mis ta on seal, kui palju kordi see on see Ave Maria. 10 Ave Mariat ja iga ühe vahel Painosa. Ja siis veel see Kreedo ja Maria palve. See võtab tõesti umbes pool tundi. Salva Raini. Nii, et algab siis palvetega õhtul ja siis on sakramendi jagamine. Joo. Räägime ka sellest mõistest, Elle, ole hea, eelkõige, et sakrament. Kuidas, võtame üldise sellise susu, mitte nüüd see üks siis Anto vaid laiemalt. Kuidas me peaksime sõnast sakrament saama aru? No usuteaduslikult on see päris lai mõiste, selle alla ei kuulu mitte ainult ained, vaid igasugused pühad tegevused, no, ristimine, abielu, sakrament, et kui palju millises konfessioonis neid on, aga kui me nüüd mõistame sakramenti kui seda, mida usklikele kirikus jagatakse ainelisel kujul, siis kristlikus kirikus on see vein ja leib, mis muutub issande ihuks. Ja Santaga taime kirikus konkreetselt on siis see mitte vein, vaid teine psühaaktiivne jook ajahuaska, mis koosneb kahest Amazonia taimest, mille kokku saamisel inimese kehas tekib psühedeelne efekt. No usutakse, et Jeesuse õpetus on läinud nende taimede sisse. No see on see teoloogia. Lähme siis ikkagi praegu sellega, et see on huvitav koht, kus edasi minna, et Jeesus õpetas on nende taimede sisse, aga sakramendi jagamine, see on siis, ma saan, et antakse kohale tulnud. Palju seal üldse oli inimesi teie tseremooniatel suurusjärgis? No selles suures Amsterdami kirikus on
võib-olla sadakond inimest. Mm-hmm. Noh, väiksemad, tavaliselt niisugused, tavalised väiksemad kirikud on 20, 30, 40, eks ole. Kõige suuremad, kus meie oleme olnud, olid nii-öelda kogunemised, erinevate üle Euroopa kogunemised, kus oli üle 200 inimese. Ja noh, kõige suuremad tööd, mis on üldse olnud vist Santo Daime peakirikus või emakirikus, nagu nad ütlevad, et 800 pluss, eks ole. Ja töö on siis tseremoonia sünonüüm põhimõtteliselt siin. Ja. Portugile keeles öeldakse trabalho ja see on otsetõlkest ja, töö. Ja see on tegelikult vaimne töö ise endaga, ega ta mingi lõpusõite ei ole. Ja ta on noh, väga rangel struktureeritud. Mm-hmm. Aga lähmegi siis seda struktuurimõõd edasi niimoodi, et on palved, siis on sakramendi jagamine, no see on 100 inimest seal niimoodi jagada, see võtab oma pooltunnikest vähemasti. No, nad ikka saadakse ikka vähemaga hakkama. No, seal on mitu lauda. Ja, jah, üks pikk laud, aga ja siis ei, noh, jah, kui seal on juba noh, meestele üks jagaja ja naistele üks jagaja, kui on üksid väiksemad kirikud, kui oli see kogunemine või kohtumine, siis oli vist kummalgi kaks jagajat, nii et saadakse, noh, mingi veerand tunniga saadakse ikkagi hakkama. Nii, ja mis saab edasi? Edasi siis igaüks läheb oma koha peale tagasi istuma, ja see on selle kontsentreerumise töö siis praegu. No, võtame selle praegu. See oli see, kus te esimest korda käisite. Jah. Ja igaüks läheb oma koha peale tagasi ja mingi hetk hakatakse laulma. On teatavad laulude tsüklid, mida igal... Portugali keeles. Jah. Et esialgu mulle tundus nagu hästi veider minna müstilist kogemust saama sellisesse kohta, kus inimesed valgetes riietes või siis univormides istuvad toolide peal ja laulavad portugali keeles Jeesusest ja Maariast. Et noh, ma ise ei ole kristlikult kasvatatud ja minu kui eestlase jaoks oli portugali keel päris võõras. Midagi aru ei saa, eks? No jah, osad sõnad on siis no nagu jah. Rahvusvaheliste sõnade kaudu. Põhimõtteliselt ei saa ju midagi aru, mis ole, amor ja luus, eks ja, ole. Aga ega ma laulda küll ei suutnud esimene kord ja no mul see, kui see toime peale tuli, siis oli ikka päris raske ja harjumatu. Ma ei olnud mingi psühonaut ja ma ei osanud olla ja mingi hetk läksin pikali. Seal on see võimalus ette nähtud. Pikali on võimalik minna. No jah, et kes enam ei jaksa kaasa laulda ja tooli peal istuda, see läheb pikali ja ma läksin ja mul ei olnud hea olla ja ma ootasin, millal see ära lõpab ja mõtlesin, et ma mitte kunagi enam midagi sellist endaga ei tee. Aga, no valgetes riietes on siis... Kui... Jah, need, kes ei ole kirikuliikmed, need on valgetes riietes, aga kirikuliikmetel on oma nii-öelda univorm ja neid univorme on kaks tükki. Üks on nii-öelda töö ja teine on pidu univorm ja nendel kontsentreerumise töödel on siis see valge ja sinisega see töö või lihtsam univorm. Aga see pidulik nendel tantsutöödel siis on selline, no tõesõna väga, väga ilus ja uhke, põhimõtteliselt pikk valge seelik naistel ja lühikene roheline plisseer seelik, siis veel igasugused rohelised ribad ja vikerkaare värvilised ribad õla peal ja kroon peas, mis sümboliseerib siis metsakuningannat. Mm. See on selline uhke, aga kontsentreerumisel seal on lihtsam selline valge pluusikene, tähekene rinna peal ja pikk tumme sinine plisseerseelik. No võtad sellised rangeilmelised tublid kirikuliikmed, siis istuvad seal toolide peal ja laulavad. Ja. Meestel on siis pidulik univorm või farda, nagu portugali keeles öeldakse, on siis valge ülikond. Aha. Ja noh, mõnede lisaelementidega, eks ole, no, paar triipu pükste peal ja rohelised triivud ja siis noh, sinine lips ja täht, kuueharuline täht teatud elementidega käib selle farda juurde. Te ütlesid, et te olete mõlemad kirikuliikmed, teil on siis mõlemal need mundrid nüüd nii üks kui teine olemas. Ja meeste see siis tavaline on siis sinised püksid ja valge pikkade käesti ka särk ja lips ees, noh, niisugune smart kaasu alles. No kena, nüüd on sakrament jagatud ja siis edasi käib laulmine.
edasi käib laulmine, need on kindlad laulud ja tsüklid, mida selle... Ikka kogu, seremooniasse üks ja sama siis või see on ikkagi varieerub ka? Seal on väikesed variatsioonid, aga on ühed tsüklid, mis kindlasti selle kontsentreerumise töö juurde käivad. Et üks konkreetne tsükkel lauldakse läbi, eks ole, ja kontsentreerumine ehk keskendumine, see tähendab siis seda, et kui esimene laulude tsükkel ära lauldakse, siis pärast seda on üks palve ja ligi tund aega vaikust, kus iga üks istub oma tooli peal, laulma ei pea, lihtsalt paneb silmad kinni, nagu valgus keeratakse maha ja keskendub oma kogemusele. Tund aega täiesti vaikust, jah? Jaa. No, vahest teevad lühemalt ka, aga ette on nähtud, et peaks olema tund aega no, tegelikult. No jah, võib-olla ka pool ja kolmerand tundi on tehtud ja mõnikord tehakse kaks korda lühemalt. Mm-hmm. Jah, no eks ta ikka väiksed variatsioonid ole ja pärast seda on jälle laulud, mis on ette nähtud selle tüübi töö juurde ja vahest on siis teine keskendumine lühemalt. Ja siis on nii-öelda improvisatsiooniline osa, ehk siis vastavalt sellele, millised tähtpäevad selle päevalähedusse jäävad või millised sündmused on toimunud, siis vahest võetakse kellegi teise lauluraamatust mingi valik või mingid päevakohased laulud, et see on siis nagu varieerub. Ja lõpetamiseks on ka jälle kindlad süklid, no on teatav valik, aga tavaliselt on selle meestri Irineu, selle usu asutaja viimased laulud, ka kindelt sükkel, mis siis lauldakse läbi. Esimest korda, kui ma kuulsin, nad tundusid mulle kõik umbes ühesugused, aga väga ilusad just see lõpulaulud, et sükkel. See on siis, mitte akapella, vaid muusik, pillid saadavad siis? Ja on teatavad laulud, mis lauldakse ilma pillisaateta, aga nad on no, üksikud enamasti on gitarimängi olemas. Mm-hmm. Ja siis need, no lisaks seal on veel kuura formaat, mis on ka istuv ehk nii-öelda ravitsemine või tervendamine, eks ole, sellise nimetusega töö, mis on ka istudes, aga teistsuguste lauludega, seal on kontsentreerumise paus on hästi lühike ja ta on nagu intensiivsem. Ja siis on need tantsutööd, mis on pidulike sündmuste puhul üldiselt. Ja seal on siis lauldakse koos tantsuga läbi tavaliselt kellegi terve laulu, noh, hinaario ehk laulutsükkel, tähendab, et suurtel tegijatel on enamasti rohkem kui 100 laulu. Noh, siis meestri Rineu, nagu öeldud juba selle kiriku asutaja siis 1930. aastatel, kes oli kiriku asutus, tema on 129 laulu ja need siis lauldakse ja tantsitakse läbi jõulude ajal ja jaanipäeval. Ja siis on teistel noh, pühadel on omad kes kelle laulutsüklid võetakse ette. Ja siis selle kontsentreerumise juurde, et need lõpulaulud lauldakse püsti, et siis on näha, et kõik on oma kohal tagasi võimelised püsti seisma. Mm-hmm. Aga see, ma saan, et vahepeal asja jagatakse veel siis sakramenti või? Jah, selle kontsentreerumise tööajal jagatakse 2 või 3 korda, et nagu Marko ütles, et umbes iga 2 tunni tagant, mis siis vastab sellele toosi mõjuajale, et see jõud või force, ehk see sakramendi toime oleks tuntav siis terve tööajal ja samas siis arvestatakse niimoodi, et kui töö ära lõpeb, ta avatakse teatavad, komandör ütleb teatavad sõnad ja lõpeb ka niimoodi, et komandör ütleb teatavad sõnad, et seremoonial on algus ja lõpp, et lõpuks oleksid kõik inimesed siis nagu kenasti maas ja tavareaalsusest tagasi võimeliselt suhtlema ja toimetama. Ja kaua see kestab? Seitsmest algab, siis ta kestab mingi... Seitsmest algab, siis kestab umbes keskööni. Ah, niimoodi. No kui 2-3 korda võetakse, siis nii ta tuleb välja. Minimaalne, millega saab need nii-öelda kohustuslikud osad ära teha on mingi 3,5 tundi umbes, aga tavaliselt on natuke rohkem 4-5 tundi. Mm-hmm. Aga nüüd tantsutöödest nende rääkides on sakramendi uute tooside võtmine on tavaliselt niimoodi, et see tants jätkub
ja siis kutsutakse noh, osalejad ridade kaupa, kutsutakse uut doosi võtma. Et see pidev töö jätkub samal ajal. Mm-hmm. Ja kuidas seal siis, kas kõik saavad, jagajad vaatavad niimoodi enam vähem mindavad olukorda palju kellegele või kuidas see seal on lahendatud? Oskaga on jah selline asja, et inimeste tundlikkused selle suhtes väga erinevad kordades ja see ei ole ainult kehamassist sõltuv, vaid ei olegi teada, millest see sõltub, aga niimoodi need on, et mõni inimene vajab vähem ja mõni rohkem. Ja siis antaksegi pisematele inimestele vähem, kirikus juba teatakse inimesi, kellele rohkem ja kellele vähem. Ja kui ei teata inimesi, kui on need valgetes riietes algajad, siis nemad saavad üldjuhul vähem. Ja on võimalik ka küsida vähem, ma olen sageli vähem küsinud, kui ma lähen mõttega osalusvaatlust teha, et ma tahan tähele ka panna, mis minu ümber sünnib. Ja mul on see õnn või õnnetus, et mul on ka küllalt tundlik, et mul ei ole palju vaja ja kui ma saan sama palju kui teised, siis vähemalt enne kui ma õppisin ümber käima selle kogemusega, olin ma enda kahedas. Ja ma olen olnud umbes 10 korda sellises seisundis, et mõtlen, et kui ma nüüd siit eluga pääsen, siis mitte üks tilk seda mürki ma enam ei võta. Ja viimased korrad, kui ma sellisesse olekusse olen sattunud, siis lisandub sellele ka väike nagu iroonia noot, et ahaa, et jälle mitte kunagi, eks ole. Ja need on siis olnud kõik selles kirik... Teil on olnud ajavaska kogemusi ka väljaspool Santa Taimit või nad on kõik ikka olnud selles Santa Taimi struktuuris? On olnud. Noh, nii-öelda. Kas te džunglis olete ka käinud? Ei, päris džunglis ei ole. Ellega mitte? No, on käidud Brasiilias, seal Akre osariigis, seal oli ajahuaska konverents. Aga see oli ikka ka kiriku siis selle struktuuris? See ei olnud. Ei olnud. Tähendab, seal olid põliselanike, need pašeed või taimetargad olid ka kohal ja nendega sai ka tehtud mõned seremooniad. See üks seremoonia sai tehtud lihtsalt kohalike inimestega, kellel on see kultuuris sees. Seal ei ole see midagi häbeneda ega varjata. Seal on see loomulik osa kultuurist, Mestre Irineu nimeline tänav on Rio Brancos ja kohalikud inimesed aegajalt teevad. Ja õnnestus ka saada osa sellisest seremooniast, et ma olen mitmesugustel seremooniatel käinud, mõnikord ka teaduslikust huvist, et millised formaate üldse olemas on või kuidas korraldatakse. Nii et jah, on nähtud teisi formaate ka ja eks iga üks on oma, et te huvitav ja põnev. Aga mis Santo Taimesse puutub, siis see on ikkagi religioon, et Eesti inimesele võib see olla võõras ja veider, mis seal toimub, eriti kui religiooniga suhe on mingil põhjusel keeruline. Et kui sellist kogemust otsida, siis selleks peaks olema hea põhjus. See ei ole mingisugune tore ajaviide, sest kunagi ei tea, kuidas läheb. Ja kui juhtub palju saama nendel teistsugustelt seremooniatel, enamasti on toosid suuremad kui Santo Taimes. Santo Taimes eeldatakse, et inimene on võimeline lauluraamatust nüüd portugalikeelseid laulusõnu lugema ja kaasa laulma ja püsima oma kohal ja nendel tantsutöödel siis lausa tantsima ette nähtud sammudega teistega ühes rütmis. Et selles mõttes on nendel Santo Taime ja seremooniatel toosid üritatakse mõistlikult hoida. On ka Santo Taime kiriku rüpes või kiriku nii-öelda inimeste korraldatud teistsuguseid töid, kus on nagu rohkem see šamanistlik või kuranteiro formaadi moodi, et kus inimesed on pikali ja võivad võtta ka kaunis suuri doose. Ja siis üks neist, kes seda teeb, on see sama Alex Polari. Ja ma olen ühel sellisest osa võtnud, sellisest nii-öelda pikali tööst nagu ta. Seal on doosid suuremad, siis ma saan aru. No jah, ma sain ikka päris korraliku, ilmselt tugevamgi oli kui see esimene kogemus, aga ma olin selleks ajaks juba küllaltki kogenud ja ma sain, see oli kena üldiselt.
see, mis ma sealt tookord sain. Jah, ära unustada, et polaari juurde tagasi minna, aga et enne kui me sinne polaari juurde nüüd tunnike hakkab siin juba täis saama, et rääkisite, mõlemad olete no teil on kogemusi on olnud arvukalt, ma kujutan, et mis te ise hindate palju neid ühes või teises formaadis seremooniaid on olnud. No, mõni sada tuleb nii. Ära kõik kokku ja põhiliselt ikka santu taimega. No jah, mul umbes sama. Et ütlesid, et olete õppinud navigeerima, et antke palun siin natukene värvi juurde sellele sõnale või lausele, et mida tähendab või kuidas te mõistate seda psühhedeelse konkreetsel jõud siis ajavaska kogemuse navigeerimist, palju seal endal teha annab ja No see on umbes nagu jalgratta sõidu õppimine, et kui ütleme, paneks täiskasvanud inimese, kes mitte kunagi ei ole jalgrattaga sõitnud esimest korda jalgratta selga ja laseks ta linnatänavale lahti, no siis ilmselt tulemus ei oleks kena ja järeldus oleks see, et see on võimatu ja ohtlik ja tuleks ära keelata. Aga kõik on õpitav, selles kogemuses endaga hakkama saamine, rahulikuks jäämine, see, et ei ehmata ära ei kehaliste ega vaimsete tundmuste peale, mis ei pruugi olla meeldivad. Et isegi kui tundub, et see kunagi ära ei lõppe, siis teadmine jääb alles, et kus ma olen, kes ma olen, ma usaldan ise ennast ja seda tseremooniat. Nagu oskamine ka juhtida oma seisundit, et kui kisub sinna poole, kuhu ma ei taha ja mulle tundub, et seda ei ole vaja, vahest juhtub, et need rasked kogemused on millekski vajalikud, nad on õpetlikud, puhastavad, tervendavad, aga nad võivad seda ka mitte olla ja see oskus vahet teha areneb ajaga ja kui kisub sinna poole, kuhu ei ole vaja minna, siis tuleb teha see nii, et näiteks teha silmad lahti ja vaadata ümberringi, kena kirik ilusasti riides inimesed, tuletada endale meelde, et kes ma olen ja kus ma olen ja nii-öelda alustada uuesti või nendel, noh, santo taimes seda traditsiooni ei ole, aga mis ma olen võtnud muudest traditsioonidest on see taotlus, et seremooniale minekul... Seal ei ole seda traditsiooni. Seal ei ole jah seda, et noh, muidugi inimesed võivad panna endale mingi eesmärgi või taotluse, aga nendes nii-öelda neoshamanistlikest seremooniates on lausa avaringis, inimene ütleb oma taotluse välja, et mida ta ootab või milleks ta tuli. Ja minu mõelest on see nagu väga mõistlik ja hea, et inimene teab, miks ta seda teeb. Ja et siis tulla tagasi oma taotluse juurde, et mis on mul parasjagu hinge peal. Eks see taotlus võib kogemuse käigus ka muutuda, kui ma panen endale ühe eesmärgi ja siis kogemuse käigus võib selguda, et ma kaevan üldse valest kohast, et mu mure juurikas on hoopis teises kohas. Aga jah, et siis on võimalik oma kogemusega töötada või nagu laevukest merel juhtida, et ei ole päris tormi pilduda, vaid see on koostöö minu ja taime vahel. Temaga saab suhelda, paluda, et ta nii-öelda võtaks vaiksemaks või annaks aega hingata. Või kuidas sinu kogemus on, Marko? No jah, seal saab nii-öelda õpetust, kuidas oma elu elada. No mitte, mina ei ole kunagi mingitele väga konkreetsetele küsimustele vastust saanud, aga mingit kindlustunnet ja julgust, elamise julgust olen kõvasti juurde saanud. No ma... Mul jäi meelde ühe väljaspool taimi traditsiooni kirja pandud Põlis-Ameerika šamaani või tervendaja jutt sellest, et põlisrahva hulgast täiesti, et kasvatab, eesti keelde oli see tõlgitus sirgeselgsus, et see kasvatab sirgeselgsust, et mitte viriseda, teha kindlaid otsuseid ja neid ellu viia. Mm-hmm.
No kena, nüüd on meil sest Santo Daimist on mingi tunni aja jooksul on nüüd mingi seremooniast ja sellega seonduvast on vast mingi pilt tekinud, et pool aega tänasest kohtumisest läbi, et tuleks nüüd selle Alex Polari juurde tagasi, et millist rolli ta siis, no nii palju ma mäletan sellest intervjuust, mis me tegime Markoga siis möödunud aasta septembris, et ta kuulus sellesse komissioni, kes saadeti siis uurima, et mida need, mida põlisrahvas metsas teeb. Ja mis hakkame sealt siis pihta, et mis üldse, mis see ajastu ja või mis on aasta ja mis on need probleemid. No see oli 1986 vist, kui see komission seal tegutses. Tähendab, tegelikult Alex Polaril oli juba varem kogemus olemas, et ta oli paar aastat varem juba jõudnud sinna tolleaegse juhi Padrino Sebastiao juurde, kes oli siis üks meestri Irineu andekamaid õpilasi. Ta oli otse siis meestri Irineu enda õpilane. Padrino Sebastiao oli ja Sebastiao Motta oli jah meestri Irineu õpilane. Irineu oli selle ajasse raja. Meestri Irineu eluaastad oli 1890 kuni 1971. Siis Padrino Sebastiao oli temast 30 aastat noorem, eluaastat 1920 kuni 1990, jah. Et siis jah, et ja see oli selline aeg, kui Brasiilias põhimõtteliselt tekis sõjaväe hunta oli kukutatud ja tasapisi ehitati demokraatiat ülesse. Mm-hmm. Et siis need sellel valitsusel, mis ei tegutsenud mitte enam ülevalt poolt antavate käskude ja keeldudega, vaid kuulas spetsialiste ja tegi kaalutud otsuseid, et siis tekis niisugune olukord, see oli teatavasti ju maailmas 80 aastat oli kõige raskem nii-öelda narkovastase võitluse aeg, kui kõik pandi ühte patta, psühhedeelikumid ja nõrgemad ja tugevamad asjad, eks ole, ja sõltuvust tekitavad asjad ja mitte sõltuvust tekitavad asjad. Et, see oli see, et kõik, mis on lääne kultuuris, pole üld tunnustatud, tuleb ära käia. Ta jõudis sinna ka Brasiilia suhteliselt lääneiku valitsuse juurde, eks ole, selle, sest see olid rahvusvahelised kokkulepped ja siis mingi hetk oli plaan ta ära keelata või nagu keelatigi tähendab, aga midagi siis hullu siis kehti. Ajavoska. Jah, 80. aastatel, aga siis ikka saadeti sinna see komission, eks ole, mis see oli 1986 midagi. Jah. Sest see ikkagi see valitsus kaalus neid erinevaid argumente ja kultuuris levinud nähtusi nagu kõikjal ka tegelikult rahvusvahelised kokkulepped soovitavad aksepteerida. See on nagu narkoseadustes ja teatud erandid on selles mõttes jah, et levinud kultuuri nähtused või mingid põliskultuuride nähtused, neid soovitatakse ikka üldiselt aksepteerida. Mm-hmm. Ja siis sellelt pinnalt saatis valitsus sinna komissioonis. See siukene pügal oli siis sellesse kuidagi sisse jäänud seadustesse. Ei, see on tegelikult, ma ütlen, et üldine taust on see, et on teatud need rahvusvahelised kokkulepped uimastite piiramiseks, aga
kuigi psühhedeelikumid on siiamaani sinna sisse arvestatud, suuremalt jaolt on näiteks ajavaskale ja Põhja-Ameerikas peyote kaktusele ja mõnedele niisugustele väetaimedele ka nendes kokkulepetes tehtud erandeid selles mõttes, et need on põliskultuuride noh töövahendid või kultuuri osa, põliskultuuride osa on see. Ja siis et noh, valitsusorganid otsustasid saata sinna komisjoni välja selgitama, kui tõsise praktikaga on tegemist. Ja noh, Alex Polari, kellel olid juba kaunis korralikult kogemused, olid üks neist ja neid oli, selles komisjonis oli päris palju inimesi, noh, psühholooge, juriste, eks ole, politseinike, noh, ja lisaks temale veel mitmed võtsid selle nii-öelda praktika omaks. Et mõned, päris mitu neid selle komisjoni liiget on praegu üks saanud tunnustavad inimeseks saatu toime kirikus. Ja. Ja noh, siis see vaatlus seal ei jätnud kahtlust, et tegemist on tõsise vaimse praktikaga. Ja siis 1987. aastal Brasiilia legaliseeriski selle jah, Santo Daime ja siis oli, seal on mõned kirikud veel. See Union de Vegetalia. Jah, Union de Vegetalia ja siis on Parkinia, mis on ka üks Santo Daime kaugele arenud aru nii-öelda. Ja et sellest ajast on Brasiilias niisugune kord, mida on mitmete dokumentidega veel kinnitatud ja noh, täpsustatud, et põlisrahvastel, kes elavad oma territooriumil, on noh, nii-öelda loomulik õigus teha oma rituaale, oma äranägemise järgi ja kutsuda ja külalisi. Aga need, kes teised praktikad nende selle ajavaskaga on siis spirituaalsed organisatsioonid on need, nagu Santo Daime, jah, et seda võib ka praktiseerida üle kogu riigi spirituaalsed organisatsioonide poolt ja siis need organisatsioonidel on nii-öelda oma sisemine järelvalve ja valitsusorganid siis ülevalt kontrollivad seda. Ja teie siis mõlemad avastasite selle hollandiseks juhu. Oli nii. Jah, seal jõudsime esimest korda sinna. Hollandis oli see Santo Daime kirik tolla ajal legaliseeritud kohtuotsusega, seal oli ka protsess ja et kas ikka võib ja siis otsustatud, et võib. Ja nüüd kahjuks ta enam ei ole legaalne, tuli uus protsess. Mille see oli? 2018 oli see, kui naised tulid joogiga Brasiiliast, seda jooki tuuakse Brasiiliast, sest et Hollandis need taimed ei kasva, need on troopilised taimed ja nendest taimedest joogi tegemine toimub rituaalselt Brasiiliast ja siis seda jooki tuli tuua. Lennujaamas võeti naised kinni, kes tulid selle joogiga ja öeldi, et nad tegelevad narkootilise aine vedamisega ja anti kohtu alla ja vaieldi läbi kolmas kohtuastmes ja vaatamata sellele, et mitte midagi nagu ohtliku ja halba ei olnud juhtunud seal kirikus pika legaalse tegutsemise jooksul ja teadust oli vahepeal ainult juurde tulnud selle kohta, et ta on mõistlikult ohutu ja potentsiaalse ravitoimega, et aga no, valitsus oli teine ja võibolla veel mingid põhjused sinna juurde, millest oleme kuulnud, et see no, äriajahuaskaga oli vahepeal arenenud nii kaugele, et ajahuaskaga tehti ka asju, mis head ei ole, no, mitte kirikus, vaid sellest on saanud selline põrandaalune äri, mis on reguleerimata, kontrollimata, iga üks mis heaks arvab ja seal on mitmesuguse eetika ja töökultuuriga
korraldajaid. No tõsa, aga mõni saab kirikust kogemuse ja arvab, et ta on nüüd suur tegija ja hakkab ise midagi välja mõtlema. No raha eest inimestele korraldama tseremooniaid ja tegelikult no, võib juhtuda, et ei lähe hästi, sest tal puudub see oskus teha seda turvalisel viisil ja eesmärgid võivad ka olla no, see tööetika paigast ära. Ja siis keelati ära, vaieldi läbi kolmes kohtuastmes ja Euroopa kohus ei võtnud menetlusse õnnetutel põhjustel ja nüüd see Hollandis enam legaalne ei ole. Nii et Hispaanias veel Euroopas on... Hispaania legaalne. Jah. Kas ta nüüd ei pool hallis alas või lausa legaalne? Hispaanias on olnud kohtuprotsess, kus täpselt samuti nagu Hollandis ta leiti, noh, ühesõnaga, et ei ole karistatav. Et selles mõttes on ta küllaltki noh, korralikult legaliseeritud siiski, mitte küll seadusega, vaid kohtuotsusega. Aga on olnud seal probleeme selle sakramendi sisse toomisega ka Hispaanias. Tarvitamisega mitte. Et niisugune natuke kummaline olukord. Piiril kimputama. Jah, niisugune kummaline olukord natuke. Tegelikult de facto kõige parem olukord on Portugalis praegu. Ah, nii. Kus võimud on teadlikud, kirik suhtleb nendega aktiivselt ja midagi halba ei ole tehtud. Ja seal on, noh, on täieliku legaliseerimise plaanid, aga seal on küllaltki suurde bürokraatias seda kärlunud see asi seal, selline legaliseerimine. Noh, seal on, ütleme, taustaks on see, et noh, Brasiilia on siiski tihedalt seotud Portugaliga ja võibolla seal natuke rohkem usaldatakse seda, mis Brasiilias toimub. Loogiline, jah. Aga no tõete mõlema, Marko, on, sa võtsid ikkagi suure tööd, aga raamatu tõlkimine pole nii, nii sama asi. Et miks sind ajandas seda tegema? Soov inimestele, kes loevad eesti keeles, pakkuda no, uue nurga alt seda, mis seondub nende Lõuna-Ameerika väetaimedega, millest on juba päris palju raamatuid ja artikleid ja kõike ilmunud eesti keeles, aga need on rohkem noh, nii-öelda kas šamanistlikud või neosamanistlikud käsitlused. Sireminaabri ja see... Ja rohkem Peruust, kus on see ajavaska kultuur teistmoodi tunduvalt kaootilisem, vähem struktureeritud ja kui Brasiilias, kus on noh, palju rohkem distsipliini ja kus on need siis niisugused kristlik-sünkertistlikud praktikad, et tahaks sellest aspektist Eesti inimestele tutvustada, et on niisugused noh, hästi struktureeritud praktikad olemas, mis võibolla võiks isegi noh, paljudele meie inimestele rohkem nagu huvitav tunduda või noh, aksepteeritavam tunduda, täpsemalt öeldes. Ja. Nii et ma saan, et kui kellegel on Santo Daime huvi, siis kõige kindlam oleks sõita Portugali või? No Euroopa riikidest küll, jah. Aga muidugi Brasiilias on väga palju võimalusi. Euroopas just, jah. No Hispaanias on ka need, seal käivad ka aegajalt, mõlemas käivad aegajalt inimesed Brasiiliast käivad neid töid juhtimas. Aga koha peal on ka inimesed olemas, kes teevad. Aga ma kujutan, et teile arvukatel, seremooniatel on ju sellised juhtumid kindlasti, kus kellegi hakkab seal ikka niimoodi kus korraldajatel on tegemist seal
Jah, seda peetakse normaalseks ja vähemalt Euroopa kirikutes on lausa ette nähtud koht, kus siis inimene saab pikali olla ja oma protsessi läbi teha. Üks ajahuaska toimetest on oksendamine, mida siis põliskultuurides on peetud tervenduse ja puhastuse ilminguks, et millestki on vaja lahti saada ja sellele siis no, omistatakse vabanemist mitte ainult füüsiliselt ülearustest asjadest, vaid ka vaimses mõttes, et inimene saab millestki lahti. Kas seal on siis ämber on kõigil kohe seal, kui nad istuvad, on juures või nende, kuidas see asja? Ei, nendest seremooniatest tegelikult on toosin nii väikesed, et, et kõigile ei lähe vaja. Nendes neoshamanistlikest seremooniatest, kus iga ühel on madratsi ämber, seal on küll iga ühel oma ämber. Ja seal läheb seda sagedamini vaja, aga seal on tagumistes ridades taimed seremooniates, et kui kellegil on vaja, siis ta läheb oma kohalt välja sinna korrapidajate hoole alla ja seal siis teeb oma puhastumisprotsessi läbi ja pikutab natuke või nutab natuke või mida tal parasjagu vaja on. Ja tema eest hoolitsetakse, antakse siis no, veeklaasikene ja rätik pisarate pühkimiseks, puhas ämber ja et nii-öelda kuuraruum on olemas, ka Brasiilias on, eks ole, see nii-öelda tervenemispaik, et inimene saab oma protsessi siis toetatult ja turvaliselt läbida seal. Aga see ei ole mingi asi, mis peaks kõigiga ja igakord juhtuma, et Santo Daime ideaal on see, et inimene püsib oma kohal, laulab kaasa, teeb kaasa sellest seremoonias. Seremoonias tekib selline ühtne energiaringe või korrentsi öeldakse selle kohta nagu elektrivool, mis siis seda seremooniat koos hoiab. Näiteks üks reegel on seal, et ei panda käsi jalgu risti rinna peale, sest see pidi katkestama selle. Sellised toredad analoogiad on. Ja siis, kui inimene saab oma protsessiga ühele poole, tuleb tagasi ja keegi teda siis nagu hukka ei mõista või halvasti ei vaata selle peale, et seda juhtub. Aga sellega tullakse toime, see on nagu hästi põhimõtteliselt seal, et ma saan, et jah, need toosid on seal oluliselt väiksemad, siis kui seal seda on tähtis. No kuidas kunagi näiteks kuura puhul antakse rohkem kui... Kuura, see oli see tervendamis. See oli see tervendamis. Seal loetakse kaunis normaalseks, et osa inimesi on pikaline. Et mingi rühm peab kindlasti olema, kes jätkab laulmist ja hoiab seda tööd koos, aga et päris paljud võib-olla mõnikord kuni veerand on pikali, eks ole korraga. Aga mis ma ütleks väikse kõrvale põikena selle Santo Daime toime kohta, et ta on asümmeetriline selles mõttes, et algus on tavaliselt raske. Noh, võib olla küllaltki raske, aga tagasi tulek, eks ole, noh, sealt kuskilt poole pealt, mis algab kuskilt tunni poole teise pärast, et see on tavaliselt ilusam, et rahulikum ja ilusam ja noh, põhiliselt nii-öelda tarkused ja sõnumid on pigem tagasi tuleku ajal. No üheks ärevus on ka maas, et siis kui tunda on, et enam tugevamaks ei lähe, siis inimene nagu rahuneb maha, et hirm läheb ära. No füüsik, teekond on olnud hellel siis füüsika, psühholoogia ja teoloogia, et kuidas nüüd vaatame siin teoloogilise nurga, et me oleme saa ja Oskale vaadanud siit, et enne kui siis, kui me läheme, see oli see, et mõtleme veel see teoloogilise poole pealt, et Jeesuse õpetus on läinud nendesse taimedesse, käis siit läbi siukene Santo Daime teoloogia, üks olulisem, tundub olulisem, et sellised, et räägiks sellest natukene. Kuidas sellest seal aru saadakse? No see on selline asi, et ega seal nende õpetuste ja uskumuste kohta no mõned raamatud on, mis on kirja pandud, aga see on pigem sellest, kuidas rituaal peab käima ja üles ehitatud olema. Aga see, et Jeesus läks Brasiiliasse, peitis ennast liaani sisse ära, et see on pigem selline rahvauskumuste tase, ega selle kohta ühtsalt raamatud ei ole. Ja neid uskumusi
liigub rahva seas igasuguseid ja nad on päris põnevad umbes, et no oligi siis see ütelus, et Jeesus läks Brasiiliasse, peitis ennast leoni sisse ja sealt siis põliselanikud tema avastasid, eks ole. Et kui palju on seal nagu tähtähelist uskumist ja kui palju on kujundlik. Väidetav ajalooline Jeesus, see peab olema midagi pisut poeetilisemalt. No siis on seal selline parallelism, et Jeesust samastatakse meestre Irineuga mingil määral. Ja. Nagu ta on selles Santo Daime folklooris nagu paralleelselt. No Santo Daimes usutakse taas kehastumist. Ja noh, ütleme nii, et Jeesus võis, noh, ta läks taevasse, eks ole, aga mingi osa temast või sinna taimedesse, noh, mingi spirituaalne osa või sinna taimedesse minna ja siis meestrili neud loetakse nagu nii-öelda tihedalt seotud, noh, mõned ütlevad, et võib-olla lausa taaskehastus, aga ettekujutus, üldiselt taime ettekujutus on see, et noh, seal ei ole väga selget piiri, nii nagu hinduismis, budismis on, et kes on kelle taaskehastus, vaid see, noh, see spirituaalne mõju võib olla väga suur mõnele inimesele, noh, näiteks seda, et nii-öelda vaimude kanaldamine on kaunis levinud protsess, et mingi vaim, mis on sageli kunagi elanud inimene, tuleb selle meediumi sisse nii-öelda ja räägib tema suu läbi, eks ole, ja tema keha läbi. Mm-hmm. Et niisugused, noh, ütleme niisugune vaimsuse pilv või noh, ja sellega, selle Jeesuse vaimsuse väga tugeva vastuvõtuga seostatakse meestri Rineud. Ja paljud seostavad Patrinio Sebastiaot Püha Johannesega, Riste Johannesega. Ja see on siis selle, järgmine. Siin on see oluline koht, et usutakse taas kehastumist, ja, on siin see võtmekoht. Ja see mulle jäi sealt raamatus ka kohe, et turkas silma, et seda peeti. See on lausa lauludes sees, et kui Jumal lubab, siis inimene tuleb maa peale tagasi. Mm-hmm. Ja siis selline huvitav sünkretism taime ja inimese vahel, et Jumala ema Neitsi Maarja on nagu sünkretiseeritud kanepi taimega. Santa Maria, et Santa Maria, mis on ka osades Santo Daime vooludes, Isefluu vool, ka üks sakrament, Patrinio Sebastiao tõi selle sisse, ta kohtus tema juurde tulnud noorte otsijatega ja nende läbi siis selle kanepi taimega ja leidis, et see on mõistlikul tarvitamisel raviv ja vaimset dimensioone avav rohi. Nii et see võeti ka nii-öelda doktriini sisse ja nii nagu on Santo Daimele ehk sellele ajahuaska sakramendile pühendatud laulude tsükkel, mida lauldakse sakramendi jagamise ajal, on ka Santa Mariale ehk siis kanepile pühendatud laulude tsükkel, mida lauldakse siis, kui nendes kirikutes Jumala teenistuse ajal Santa Maria sakramenti konsagreeritakse, ehk suitsetatakse puhast kanepli pläru nii, et kui kirik on sinine. No, Hollandis, kus ei ole sellega probleeme, on see otseselt rituaali osa, jah. Mm-hmm. Aga vaataks nüüd seda, et kuidas sellest kõigest, mis me siin oli, vaimne pilm ja vaimset, mis, kuidas see sõna vaimne kanaldamine, kuidas see nüüd haakub selle psühholoogiaga, mida sa elle siin, mis oli su psühholoog, sa tegid psühholoogia magistriks? Jah. Ja teema oli? Magistritöö pealkirja oli ajahuaska tarvitajate psühholoogia, ja mis oli sisu, ma uurisin ajahuaskat kogenud Eesti inimeste isiksust, vaimset tervist ja elukvaliteeti standardiseeritud testidega, mis on psühholoogias nagu standardselt kasutusel selleks, et inimese, inimene teeb, noh, linnukesi ja märgib ära, annab vastused skaalal 1-7 mingisugusele väitele enda isiksuse elukvaliteedi kohta, siis neil oli intervju psühhiaatriga,
kes hindas nende vaimset tervist, tegid vaimse võimekuse testid, Riemanni maatriksid. Ja küsimus siis oli selles, et kas on näha, milliseid erinevusi on siis ajahuaska kasutajate ja mitte kasutajate vahel siis kontrollgrupp, 30 inimest, kes olid ajahuaskat kogenud. Eesmärk oli saada võimalikult nagu laispekter alates nendest, kes on ühe korra proovinud, kuni nendel, kes on nii palju kui võimalik, eks ole, ja osad neist ilmselt juba tegelesid teistele jagamisega ka, aga selle kohta ma ei küsinud. Ma küsisin nende enda kogemuste kohta. Ja siis võrdluseks iga ühele seal kontrollgruppi inimene, kes oli samast soost, sama vana plus minus 10% ja sama haridusega, et võrrelda siis neid psühholoogilisi näitajaid ja mis sealt siis välja tuli, oli, et ei ole täheldatud sõltuvustega kuritarvitamist, mida oli arvata, mis on üldjuhul väga hästi teada psühhedeelikumide puhul, kuigi mitte rahvaseas, eks ole, et nagu politsei ja asjast vähe kuulnud inimese silmis on üks narkots kõik, aga selle teema uurijate silmis ei olnud see mingi uudis, et ei ole sõltuvustega kuritarvitamist, no seal on teatavad kriteeriumid. Rakendatakse sõltuvusse vastu. Ja teatavad erinevused isiksuses olid, aga ei saa öelda, et need oleks patoloogilised ja ei saa öelda, et see oleks nagu haska tarvitamise tulemus, vaid ütleme suurema avatusega, no see on üks viiest isiksuse mõõtmest, inimesed pigem tõmbuvad selle praktika poole, et kui inimene on selline ettevaatlik ja ei ole avatud uuele kogemusele, siis ta ei lähegi kuskile metsa keelatud nõjajooki jooma. Ja vaimse tervise häireid ei täheldatud, vaimsed võimed olid normaalsed, keskmiselt oli vähem ärevust ja vähem depressiooni, mis on mõnes mõttes kummaline, sest sageli inimesed lähevad just oma hädadele kaasarvatud depressiooni ja ärevus sealt abi otsima, aga kuna mul oli kontakt nende inimestega, kes olid juba käinud ja enamasti juba mitu korda, kas nad siis olid sealt abi saanud, et igal juhul ei olnud näha, et neil oleks seda ärevust ja depressiooni rohkem, pigem vähem oli nagu oluliselt vähem. Ja see on jutt muidugi keskmiselt, et on inimesi, kes saavad abi, on inimesi, kes ei saa abi. Ja on inimesi, kellele lausa mõjus kahjulikult. Et mitte selles minu uuringugrupis, aga kui ma sain oma tulemused, ma vaatasin, et see pilt on nagu nii positiivne, et ma tahaks seda negatiivset otsa ka saada, sest ma olin ju kuulnud jutte, et mõnele oli halvasti mõjunud ja siis ma nagu avaldasin oma uurimuse interneti rõhel üleskutse ja selle peale siis tõesti tuli inimene, kes rääkis, et ta oli saanud päris traumaatilise kogemuse ühes põrandaluses ajahuaska ringis, kus see jook oli tale igatepidi liig ja see oli nii vaimselt kui füüsiliselt traumeeriv tema jaoks ja mitte ainult raske kogemus, vaid ka halb tagajärged pärast pidi ta siis oma vaimse häirega päris tükka aega tegelema ja ma olen ka hiljem selliseid asju kuulnud, et nagu iga rohi ajahuaska samamoodi ei sobi kõigile, mõnele inimesele on temast abi, mõnele inimesele ei ole ja mõnele inimesele lausa on ta ohtlik vastu näidustatud. Ja ega me kunagi ei tea ka, mis jooke seal tseremooniates tegelikult pakutakse, et doktoritöö käigus, see oli küll usuteaduskonnas, ma tuli sinna see keemiliste analüüside dimensioon juurde, et ma kogusin jooki proove, seal siis üle 100 proovi erinevatest kohtadest, eri traditsioonidest ja mõnes neist proovist ei olnud üldse neid taimi sees, mis seal traditsiooniliselt peaks olema, selle asemel olid teised sarnase mõjuga taimed või siis lausa psühiaatrilised ravimid ja anti siis inimestele selle püha taimejoogi pähe sellist psühonautide kokteili ja mis on ju sellist asja ei tohiks olla, eks ole, et inimene peaks teadma, mida ta oma kehasse paneb, kas või selleks, et kui tekib halb reaktsioon, siis ta saaks abistajatele öelda, mis tema sees oli ja et ta teaks sellest teine kord hoiduda, et see oli siis juba selle usuteaduskonna uurimuse osa. Need olid siis nii-öelda neoshamanistlike ringide joogid. Ühtegi santo taime ega muu kiriku jooki ei olnud nende kahtlaste hulgas, kus olid valed ained, seal olid kahe taime, rangelt ainult kahe taime keedused või keedet kahest taimest keedud joogid on.
Santo taimes. Seal on Santo taimes on see joogi keetmine on organiseeritud rituaal ja kuna seda tehakse Brasiilias, kus ei ole mingit mõtet neid võltsida, sest seal need taimed kasvavad hästi ja see on püha rituaal, kus nagu kõik koos on, seal pole mingit mõtet teda solkida. Aga siin Euroopas on need taimed raskesti kätte saadavad ja kallid, et siis asendatakse teiste taimedega nendes äritegemised seremooniates. Ega mulle on midagi selle vastu, kui inimesed endaga kasvatusi teevad, aga seda võiks siis teha ikka niimoodi, et inimene teab, mida ta endale manustab ja noh, inimkatseteks on ka teaduses teised protokollid ette nähtud, et päris nii see ei käi. Et selles mõttes ma ei ütle üldse, et ma pooldan psühedeelikumide legaliseerimist niimoodi, et neid meie kultuuris võiks nagu pudeliga turu peal müüa, et peab olema ikka mingisugune kord ja järelvalve, sest meie kultuuris puudub inimestel see teadmine, kuidas nendega ringi käia. Peruus on seda, et ajavaskalt müüakse pudeliga turul. Isegi nii lähe. Jah, seal on täiesti reguleerimata, mitte mingid keeldega regulatsioone ei ole. Ja noh, nad on selle enda kultuuripärandiks kuulutanud nii-öelda Peruus. Oleks ainult nende kultuur, siis nad võib-olla toimetaksid sellega mõistlikult, aga kui sinna jõuavad need turistid, kes on sealses kontekstis ikka väga naiivsed ja need kohalikud taimetargad ei oska üldse arvata, kui õrnad ja kui oskamatud võivad meie valged inimesed seal olla ja valge inimene toob palju raha ja siis talle kallatakse selleks, et ta saaks teie raha eest kogemuse. Noh, eriti arvestamata sellega, mis talle turvaline ja tervislik võiks olla ja siis ikka aegajalt tuleb seal teateid, et mõni turist on kaduma läinud või surma saanud. Et kultuuride kokkupurkel ikka toimuvad sellised veidrad asjad. Noh, sellised juhtumid, et mõni surma saab, on seotud ajavaskaga selle läbi, et ta noh, teeb selles seisundis midagi rumalat, kui ta noh, ei ole selles maailmas päris adekvaatne või siis keegi suhtub tegelikult midagi hoolimatud temaga, eks ole, ja keegi ei hoolitse tema eest. See, noh, see on sellised, ütleme, kirikus on olemas fiskaalid, nagu ma ütlesin, kes hoiavad silma peal kõigi, mis juhtub inimestega. No samas on tegelikult ka kirikus ikkagi inimesed, mitte tiibad, et ta inglid, iga ühel omad tugevused ja nõrkused, et igal pool tuleb ikka see oma terve mõistus kaasa võtta nii paljukast, kui teda alles on. Ma mäletan, et esimene kord, kui ma seal kirikus olin, siis ja mul oli paha olla, ma olin pikali ja kannatasin, siis tuli aeg juurde võtta ja siis tuldi mulle pakkuma, et tule nüüd püsti ja mine joo juurde. Aga minul oli nii paha olla, et mina keeldusin ja siis tõldi mulle ütlema, võta juurde, siis hakkab parem. Kusjuures see ei ole päris välistatud, et nii juhtub, aga ega ta väga tõenäoline ka ei ole, aga mul oli siiski noh, nii palju oma teadlase mõistust kaasas, et ma otsustavalt keeldusin ja ega keegi otsest survet avaldama ei hakanud. No kõna meil on siin nüüd pool tunnikest jäänud, et üks asi, mis mulle jäi nüüd, ja see on siin nüüd käinud ka läbi, et kui need narkootikumid ja vastased rahvused kokkulepped sõlmiti, et siis kõik, mis ei olnud lääne kultuuris tunnustatud, pandi ühte sahtlisse nimeks siis narkootikumid ja siin on siis mida me oleme rääkisime seal intervjuus ja mitmes saates ka, et see on nii lihtne see ei ole, et see jaguneb see psühhedeelikumid on siis ained, mis ei teki, mille kohta on tänaseks juba ümberlõkkamatud tõendet, et nad ei tekita sõltuvust ega rikkuga tervist, aga nende probleem on see, et see kogemus, mis seal saadakse, et seda on väga raske, sellega on pärast väga raske televiisorite tagasi minna või et oma sellisesse tavapärasesse tavaellu integreerimise sõna on kaasata või kaasa võtta. Et kuidas teie mõlemat te mäletate siin neid kuupäevi täpselt, millal te sinna see kogemus osaks langes ja eks mul on siin omad kuupäevad, et kuidas teie olete oma kuidas teie selle, noh, minu arvates on see ka jah põhiprobleem, et kuidas
hakkama saada selle kogemusega, millega, mida minul keskkooli botaanika õpiku järgi ei tohiks olla. Minu jaoks oli esimene kord see järelmõju väga positiivne. Ma ikka käisin laineäratuse ees ja inimesed tundusid ilusad ja head ja mõtlesin, et nüüd niimoodi jääbki. Ja üks põhjus võib-olla, miks Marko tahtis ka seda kogemust saada, oli see, et ta nägi kui hästi, oli see mulle mõjunud, et mulle mõjus tõsiselt hästi. See esimene kord. See esimene kord. Ja kuigi mul on olnud väga raskeid aegu tseremooniates, siis ma ei mäleta mitte ühtki korda, kui mul pärast oleks olnud oluliselt halvem. No muidugi öömagamata pärast neošamanistlikud tseremooniat või midagi sarnast. Aga üks kord oli, kui see 3 ööd järjest tehtud ja siis ma mõtlesin, no küll, et no nüüd tuleb küll nagu jalad maha panna ja normaalseks hakata, et ei ole vaja ennast nagu nii kaugele vaimuilma ära kaotada. Aga mul ei ole endal seda kogemust, et oleks nagu raske siia ilma tagasi tulla. Seda küll, et ta paneb asjadele vaatama teise pilguga. Mm-hmm. Ma ei söö enam liha, eks ole. Ja kui ma lähen kohe pärast seremooniat poodi ja vaatan seda lihaletti, siis mulle tundub see julm õudne ja mõeldamatu, mis toimub. Või no näiteks sport, boks, inimesed peksavad teineteist vastu pead teadvuse kaotuseni ja seda siis peetakse millekski toredaks ja arendamist väärivaks, et see vaade ühiskonnale muutub. Või et kuidas üldse on võimalik, et ühiskonnas, kus on, ma ei tea, üldrelatiivsusteooria, me lõhustame aatomeid, häkime DNA-d ja see tark inimene enda sildistatud siis ei suuda niimoodi elada, et nagu massiliselt teinedest ei tapa maa peal. Et võt sellised momentid tekivad küll, et kuidas see ühiskond selline on. Ja eks need ühiskonnas on ikka veidrusi olnud, aga kunagi ei ole olnud kõik seadused, õiglased ja mõistlikud ja ega ei maksa arvata, et praegu on siis see aeg kätte jõudnud, et kunagi kiusati nõidu, siis kiusati rahvavaenlasi ja mulle tundub, et praegu on sellise vaenlase rollis siis need inimesed, kes otsustavad oma teadvust muuta, millegi muuga kui alkohol, tubakas ja arsti poolt kirjutatud psühiaatrilised ravimid. Jah, et meil ei ole droogivaba ühiskond sugugi. Oi, kaugel sellest. Lihtsalt. See on kasulik meeles pidada. No, minu kogemus oli, esimene oli suhteliselt vastuoluline pärast seda tagasitulekut. Et, ühelt poolt oli hirmutav ja raske, et nagu ei tahaks kohe uuesti, aga teiselt poolt ma sain väga hästi aru, et see kindlasti ei ole kõik, mida on võimalik sellega saada ja seda tuleks ikkagi veel praktiseerida. Ja siis juhtus selline asja, et mul tekis paar päeva hiljem võimalus uuesti minna. Aha, kohe seal. Aga see oli siis, jah, seal samas Hollandis, aga see oli niisugune leebemat sorti asi. See oli Sante Taime. Oli Sante Taime, aga teises formaadis ainult üks kord võetakse seda taimit ja siis lauldakse a cappella paar tundi. See on nimetakse Santa Missa, ehk sisuliselt surnute hingedele tehtav töö. Ja siis sinna ma läksin pärast kõhklusi ja sain sealt niisuguse positiivse kogemus, et see mõjus väga vähe, aga see taimi iseenest, see mõju oli kaunis väike, aga ma hakkasin seal portugali keeles laulma, sest need on niisugused aeglased laulud ja kui on tekst ees, siis isegi kui väga palju aru ei saa, et see oli veel niisugune lauluraamat sattus mulle kõrvalistujalt tegelikult, kus oli ka inglisekeelne tõlge kõrval. Et ma sain seda ka vaadata ja samal ajal laulda üks aeglast ja rahuliku laulu. Nii et see oli ka väga oluline see teine kogemus selleks, et selle õpetuse ja selle praktika juurde jääda.
No koos laulmine teiste inimestega on isenesest juba tervendav, tervendav tegevus, ma kujutan, et tuju tõstav. Jah. Aga mine nüüd jällegi isiklikumas plaanist, aga et mis olete pikalt praktiseerinud ja et mis võib-olla paar asja, mille, kus te tunnete, et ta on teid kõige rohkem aidanud see ajavaska laiemalt ja siis on ta taimi võib-olla kitsamalt. No minu jaoks ikkagi tervis on väga oluline. Just füüsiline tervis. Füüsilise tervise ma sain seal korda ja ma ei saa lubada, et see teiste inimestega juhtub ja ma ei reklaami ja kui reklaamitakse no sellised jutte, et tervendab teid vähist aitsest ja millest iganes, siis ei tasu selle tseremoonia korraldaja juurde minna, sest sellised asju ei saa keegi lubada. Aga seda juhtub vahest inimestega, mitte kõigiga. Ma tean ka inimesi, kes on no, rasketele haigustele haskast abi otsinud ja ei ole saanud ja ongi ära surnud. Aga vahest juhtub. Imesid ei saa lubada, aga vahest juhtub. Ja minuga juhtus ja ma olen väga tänulik. Ja ma olen ka oma nagu hingelisele seisundile ja emotsionaalsusele sealt palju abi saanud ja loomulikult tohutult seda teaduse uudishimu rahuldada saanud. See on ikka nagu nii lemmik teema mul. Ma olen selline natuke omamoodi inimene autistlike joontega, et mul peab olema üks lemmik teema ja sellest ajahaska uurimisest sai minu jaoks see lemmik teema ja see on minu jaoks nagu väga, väga põnev ja ma olen tohutult nautinud kõike seda uurimistööd, mida ma tegin Brasiilias ja siinsete inimeste hulgas üle 60 inimese, kellega ma sain intervjuud teha ja kuulda nende kogemusi. Ja see kollektiivne aspekt, et õpetus ei tule ainult läbi taime, ta tuleb ka läbi inimeste, et kuidas teised kogevad ja seda kõike kuulda. See on minu jaoks ikka väga põnev maailm olnud ja kui seda minu elus ei oleks olnud, ma oleks väga paljust ilma jäänud, nii et ma ei oleks teadnudki, millest kõigest ma ilma jäänud. Mina sain esimese asjana eksistentsiaalsele surmahirmule leevendust. Aha, seda on teisegi rääkinud. Et mul oli, see oli päris tõsine mingitel hetkedel ja noh, ma ei ütleks, et ta nüüd lõplikult ja täiesti kadunud on, aga noh, nüüd on ikkagi palju kergem elada selle teadmisega. Ja noh, võib-olla natuke isegi huvitav selles mõttes, et kas on ikka kõige lõpp või ei ole päris. Ma ei ole kindel ei ühes ega teises. Ja noh, laiemalt eks muidugi üldse igasugused hirmud vähenesid. Noh, ja see noh, võtab pingeid maha, mul on üks psühhiaater on lausa öelnud, et noh, kergel kujul on olen bipolaarne, et ühe teadusuuringuga seoses sattusin, ma ei läinud nii-öelda arsti juurde, vaid teadusuuringusse tuli nii-öelda ilmsiks psühiaatri vestlusel. Ja, kipub tuju kehvaks minema ja siis ja alt tuju kipuvad vahelduma. Jah, aga see nüüd on nagu seda joone peal hoidmist nad mõnevõrra parandanud. See spirituaalne praktika, mis viib nii-öelda kontrollitult, noh, mingil määral kontrollitult ja soovitult see ebatavalistesse olekutesse. Et ta on õpetanud ennast rohkem reguleerima selles võtmes. Aga mis te, nüüd kõike seda, kõike siin eelkuudud, et milles temas siis ajavaska, küllap olete mõelnud sellele isegi, et milles temas see positiivne mõju, mida teie olete kogenud, milles see võib olla tingitud või? No eks miski muutub selle inimese kehas ja ajus, ega see täpselt ei ole teada ja need mõjud on eri inimestele ka erinevad, et kui palju tuli intervjuudest välja, osad olid nagu paljude inimeste puhul kattuvad, tervislikumad eluviisid, hirmude vähenemine,
nagu uue suhte leidmine maailmaga, nagu üks intervjueeritavatest ütles, elukompassi kalibreerimine, et kas ma olen oma elu kõik õiges kohas ja teen õiget asja. Aga kes seda täpselt teab, miks ühele inimesele mõjub nii ja teisele teisiti, on uurimustes leidud, et need ajuhaskas sisalduvad ained soodustavad närvirakkude arengut. Et võib-olla on seal mingi positiivne mõju ajule, aga seda tuleks edasi uurida ja seda tehakse ka päris palju. Aga seda ei maksa arvata, et ajahuaska nii automaatselt inimese elus kõik probleemid lahendab, et mõnikord minna... Eriti kui üksi kusagil kuurida aga limpsida. Oi, see on ju lausa ohtlik. Ma kuulsin mõned sellised lood ka oma intervjueeritavatelt, kus tõesti inimene oli internetist need taimed tellinud, ise omale kokku keetnud ja siis kas üksi või koos sõbraga sisse pannud ja palju saanud ja siis sattunud olakutesse, kuhu sugugi ei ole vaja sattuda. Need olid tegelikult väga huvitavad kuulata. Oli sellised lugusi ka? Ja. Oli. Aga, ja just selliseid ma tahtsin, sest nagu kui tseremooniale minna, siis seal need inimesed nagu kasvavad kobaratena, et saab kätte hulga inimesi, kes teavad, kuidas asi peab käima, aga nad räägivad mõnes mõttes seda juttu, kuidas asi selle seltskonna või kogukonna uskumuse kohaselt peaks käima. Need tervenemise lood mõnes mõttes on ka mõjutatud selle kogukonna uskumustest. Aga need individuaalsed kasutajad, et seal nagu see filter puudub, et nad ei räägi seda ettenähtud juttu, vaid noh, vahest on see hirmus, vahest on see humoorikas, mis kõik nendega on juhtunud. Aga päris põnev oli ja neid on nagu raskem kätte saada, sest nad käivad ühe kaupa, et tänu juhendajale ma siis mõned inimesed sellised leidsin, kes olid nagu nii-öelda mittestandardsed, et ei kuulunud mingi doktriini või kogukonna juurde, vaid kes tõesti üksi olid proovinud, aga noh, üldiselt on see ebaturvaline ja kellegile ei soovita. Aga isegi kui minna tseremooniale ja isegi kui juhtub, et see tseremoonia on hästi korraldatud ja keegi seal noh, pimedas kellegi tšakraid avama ei tiku või midagi sõrnast, et isegi siis, kui minna sellise taotlusega, et tahan saada palju raha, tahan saada ilusa naise, eks ole, et siis ei pruugi see päris nii olla, et ega ta kuldkalakene ei ole, et enamasti tuleb need reaalelulised probleemid ikka oma elus ise lahendada. Aja võib näidata teed või anda teise vaatenurga, aga noh, ta ei pühi mu ukse eesist puhtaks, ta ei pesemata näusid ära, ta ei paranda mu iseloomu vigu ja ei klati ära neid suhteid, mis ma olen ise kellegi ka ära rikkunud, et nagu reaalse elu probleemid tuleb ikka reaalses elus lahendada. Mm-hmm. No jah, siin on jah mitmeid selliseid ohte või lõkse, milles vähe kogenud inimesed sellega kokku puhtudes võivad langeda, et üks on see, et saadakse üks või kaks kogemust ja siis arvatakse, et see on midagi unikaalset maailmas ja et on aru saanud, kuidas asjad peavad käima, kuidas tuleb elada või mis seosed maailmas on, siis hakatakse seda kuulutama. Ja siis võib, kui teised sellest noh, tuld ei võta, siis tundub, et see maailm on kuidagi vaenulik ja noh, see võib lõppkokkuvõttes viia nagu niisuguse noh, igapäeva elust irdumiseni. Ja noh, teine äärmus on see, et leitakse, kui valesti ma olen elanud ja hakatakse ennast süüdistama. Et, ja selle kohta on üks ühes Alex Polari hümnis on öeldud, et surma ja hulluse vahel on tõeline Kristus. Et nende kahe äärmuse vahel see õige tee on see, mis teeb õnnelikuks ja aitab nii-öelda vaimselt hästi hakkama saada elus. No see käis meil intervjuus ka läbi. No 10 minutit on jäänud, et siin lõpetuseks käis läbi see, et Marko jutust, et on aidanud eksistentsiaalse surma hirmu vastu ja üldse hirmude vastu ja no mu enda kogemus
ma ei ole veel Santo Taimi kogemust, jälle on ka just see hirmudega seotud, et on, neid on tublisti vähenud. Mis teie arvate, kuidas, mis seal see, kuidas see võiks, või mis, kuidas need toimemehanismid seal võiksid, või näele mehanismid, või vahelad seal võiksid töötada? See kogemus ise võib olla üpris hirmus. Mm-hmm, sellega hakkama saamine üldse. Jah, et noh, kuni noh, suurte dooside juures on selline tunne, et appi ma lagunen ära, mind ei ole enam, eks ole, ja. Et ma muutun noh, kellekski või millekski muuks. Ja sellest ei ole pääsu, see lihtsalt toimub, tal ei ole nuppu, aga ja. Kui inimene on sellest mõned korrad läbi käinud, siis ta väga enam ei karda ja see aitab ka igapäeva elus. Nagu rasketest olukordadest, ütleme, kui on liiklusõnnetus, mul õnnestus põdraga põrkuda ja siis ma kohe tundsin, kuidas need läbi elatud kogemused aitavad mind selles raskes olukorras nagu ennast kokku võtta ja mõistlikul viisil käituda, et see on nagu oligi, treening. Kokku või oleks pidanud olema või oligi põrgema? Oligi, oligi jah, et auto oli katki, aga loom läks omal jalal metsa ja mina jäin ka peaaegu terveks. Et õnnelik õnnetus, aga no, ehmatus muidugi oli, aga et sellest ehmatusest tekinud seisundiga toimetulekul, ma kohe seal samas tundsin ja teadvustasin endale, kui palju mul on abi nendest muutunud seisunditest, mille ma olen siis taimetseremooniatel läbi elanud ja õppinud nendega toime tulema. Et on nagu treening. Mm-hmm. Ja ma saan kogemus haakub sinna. Aga Marko, veel seal just see, sa teid selle eksistentsiaalse surmahirmu mängu, et kuidas sa seal tunned, et see on sind aidanud? No, eks ta see ongi, et tugevate doosidega jõuad sellele seisundile kaunis lähedale, et siin peaaegu ei ole enam. Ja siis noh, seal tagasi tulles tekib mingis noh, selline tunne, et kui see nii-öelda lõplik minek või final passagem, nagu portugeelis öeldakse, kunagi toimub, siis see on nagu mingis mõttes arusaadav. Mm-hmm. Et see sõna passaažem ehk minek käib ka nihukeste sündmuste kohta, kus on tugev, väga tugev spirituaalne kogemus, niisugune lagunemise või kadumise kogemus. Mm-hmm. Ja siis see lõplik minek on siis siit ilmast minek. Mm-hmm. Mm. Midagi lisada veel? Selle surma hirmu kohta, et ega hirmud ei ole meile päris asjata antud evolutsiooni poolt. Et muidugi ei ole hea, kui noor terve inimene ennast surmahirmuga piinab ja see tema elukvaliteeti alla tõmbab, aga teataval määral hirmud on tarvilikud ja neist päris lahti saama me ei pea. Ja noh, vähemalt mitte selleni, et inimesed nagu vabatahtlikult teisele poole lahkuvad enne kui see oleks õige aeg on. No, seal minu jaoks on need ikkagi kaks eri asja, et hirm konkreetse olukorra ees ja hirm selle ees, mis paratamatult kunagi tuleb. Ja. Et seal konkreetses olukorras saab tavaliselt midagi ette võtta, et see nüüd nii halvasti ei läheks. Mm-hmm. No nii, viimased minutit viis on veel siin jäänud, et tuleme veel Polaari juurde tagasi, me siin läks temast juttu tõukus ja ta on siin nagu ikka looklenud siia sinna, et kuidas ta selle asja on üles ehitanud, kuidas ta selle raamatu üldse on üles ehitanud see struktuuri poolest, et ja võibolla siin kui nüüd lugemissoovitusi jagada, et mida tooksite eelkõige välja mõlemalt poolt selle raamatu. Seal jookseb läbi raamatu nagu paralleelselt kolm liini. Aleksi enda kogemused ja vaimne areng.
siis noh, Padrino Sebastião lugu, kes oli tema õpetaja siis. Mm-hmm. See, kuidas ta siis meistri nõuga kohtus ja selle hiljem oma koolkonna nii-öelda või kogukonna üles ehitas. Ja siis kõik need spirituaalsed aspektid ja nüansid ja seletamine, kuidas need asjad käivad, eks ole, seoses konkreetsete sündmustega, mis ta seal ise läbi elas või mida Padrino Sebastião kirjeldas. Et see on niisugune mitmekihiline raamat ja tegelikult teda on, noh, erinevalt filosoofilistest traktaatidest on teda, noh, päris põnev lugeda ka kui juturaamatud. Mm-hmm. Jälle, mis sa selle raamatu kohta ütled? No ma arvan, et see on üks väga targa inimese, väga kogenud inimese enese väljandus ja õpetus, mida võib-olla natuke on raske täiesti teisest kultuurist ja rahvast tulles omaks võtta, aga kindlasti põnev selle kultuuri näitena. Et ta ikka nõuab tõsist süvenemist, kui tahta sellest aru saada, et mis seal siis tegelikult toimus. Aga kui inimesel on tõsine huvi teiste kultuuride, teisenud teadvusseisundite kultuuri ja konkreetselt siis Brasiilia ja Santo Daime kohta, siis sealt leiab päris palju huvitavat, mida oma maailma pilti paigutada. Ja seostada siis võib-olla teiste sel teemal ilmunud raamatute ja oma kogemustega. Te olete mõlemad temaga isiklikult kohtunud ka või? Jah. Paar sõna võib-olla sel lõpetuseks sellest isikliku puudat sellesse raamatul no, lisaks. Ta on 70 oli. Jah, mis ta nüüd siis on? 73 vist või? Praegu midagi, umbes nii. Ja no jah, me olime juba ligi 10 aastat tagasi kohtusime temaga. Oleme olnud mitmel tema juhitud Santo Daime tööl. Ja ka noh, nii-öelda filosoofiliste, noh, ta korraldab niisuguseid filosoofilisi vestlusringi nende tööde vahel. Aha. Ja tundub, et ta on Padrino Sebastiaost väga palju eeskuju võtnud selles oma... Sebastiao oli siis asutaja otsene õpilane, jah, et niimoodi. Ja ta on niisugune, ütleme nii, et ta on kultuuriliselt eurooplasele lähedane. Mm-hmm. Ta on sealt mitte vihmametsast pärit, kus need mõttelaadid on väga teistmoodi. Me oleme nendega ka kohtunud Santo Daime juhtidega, kes on seal sündinud üles kasvanud. Aga ta on Rio de Janeirost, mis on noh, küllaltki euroopaliku kultuuriga oleme seal kandis käinud, et seal on ütleme keskklassi inimeste elulaad on küllaltki Lõuna-Euroopa moodi. Väga suuri erinevusi seal ei ole. Ta nagu tõlgib, ta on üks neist, kes tõlgib seda põhimõtteliselt kujundlikult väljendades seda lääne inimese jaoks. Mm-hmm. Seda traditsiooni ja seda Amazonia kogemust, et need raamatud on, noh, ma ütleksin, tema raamat ja ta on veel kirjutanud tegelikult igasuguseid asju, et see on nagu ikka palju mõistetavam lääne inimesele, ma kujutan ette, kui otsene sealt pärit inimeste jutte. Ja ma sirvisin teda ka siia tulles niimoodi põhjalikult läbi lugada jõudnud, aga ma kujutan, et omal ajal oleks ta võinud vabalt ilmuda sellises sarjas, nagu oli Maailm ja mõnda
oli mäletada siukene nõukogudeaegne sari, eks, et sinna ta oleks sobinud ja täitsa niimoodi valatud. Et jälle, kas sa tahad lõpetuseks midagi lisada või tõmbame joone alla tänaseks? Et isiklik mulje oleks Polariga kohtumisest on see, et ta sisendab kindlust ja rahu, mida on tseremoonia ajal vaja. Ja. Et kui ta tseremooniat juhib, siis on selline tunne, et ma olen nüüd küll hästi kindlates kätes. Selline halli habemega jõuluvanalik kohalolu, et kõik on hästi, midagi halba juhtuda ei saa, kõik on kontrolli all. No see on hea omadus. Aga siis ei olegi muud kui tänada teid selle kahe tunni innalise kingituses, mida siis aeg kindlasti reede pärast onnast on ja soovin teile ilusat soo jätku, mille Kaasik ja Marko Kaasik oli rõõm teiega vestelda ja lahkume siis suuremate sõpradena, kui me enne olimegi. Tänan kutsumust. Tänan. Ja, nägemist.